Story time, story time. Niphi ndigxothwe endaweni yokurenta. Niphi ndigxothwe endaweni yokurenta naphantsi uba homeless, naphantsi uhlala ebrijini eKapa. Okay, kwenzeke ntoni? Ndiyanto ndirenta apha eQhayeni, indawo endikuyo ke iindawo zokuhlala zinqabile yabo, and sirenta kwii-backyards zamaQhaya. So urenta apha eyadini yeqhayiya ube nehoki yakho ne. So mna le hoki yomnye utata ohlala kwalapha, qha ke ngoku akahlali kuyo, uhlala kwenye indawo. Uyayiva? Ngenxa ke ungavumelani kwabo nalo mntu, so kwahlala mna. Okay, xa ndihlala siyahlala. Xa ungena ke apha ubhatala irenti up front, meaning xa ndingena mna nge-one ndibhatalela uba mandihlale like inyanga. So xa ndiphuma akukho sidingo soba ndibhatale irenti ne. Okay, and then I stayed ke kurayithi ungenaniksi. Umastandi wam ke iyithanda imali. Nge-25 ekuseni ndipeya nge-25, so nge-25 ekuseni seke phandle setshayile amabala phandle. Xa ndiphuma sendibuza imali, ndaye ndabhonga ngenye imini into yobana hayi mfazi awuzundibuza imali this time of the day, uthi ndiyikhiphe nini angandilindeli iingxaki zam. Okay, akwabe nangxaki. Ngoku sesizawulela uba ndigxothwa, kwaba khona ke ngoku umntu ozayo ozohlala nam. Kwabekho umntu ozayo ozohlala nam, then wathi mandimrentele ke ngoku laa mandimrentele i-500. Meaning kulaa renti ndandibhatala i-1.1 mandongeze nge-500, then ibe yi-1.5 ukwenzela uba yena afumane imali. Yabo? Okay. Kuba kaloku xa etshaje ifowuni, umntu nomtshaja ifowuni yakhe itya umbane. Like ifowuni ayityi umbane maan, ndiyaxoka maan. Noba umbane ungayirandi utshaje ifowuni ezi-10, umbane awuzutyeka apho. Wathi yandiphikisa ntontoni, ndifuna ukwenza izinto ngendlela yam. Ndathi okay, sabhatala le 1.5. Xa kuphela inyanga, phofu 2 days 3 days before inyanga iphele, laa mntu wathi wayifumana indawo yokuhlala. Wathi hayi ke ndihamba mna ndiyohlala phaa, indawo yokuhlala ndiyifumene. Wahamba laa mntu. Xa ndiyobhatala irenti ndise-1.1 wabhoka umntu waligeza uba ndindise-1.1 undityala 500 kaloku yalo mntu umkile. Ndithi lo mntu wathi xa kefika apha ndabhatala. Kaloku umntu ubhatalela inyanga ayihlalayo. So ngoku bendimbhatalele for uMeyi, nguJuni. Bendimbhatalele for uJuni nge-1 kaJuni. So ngoku umkile. Le mali ke ngoku le ebebhatala ngayo ubhatala ngayo kulaa ndawo ahlala kuyo. Wabhoka umntu wathi ndimtyele i-500. Ndahamba ke, qonda ndizokuya ke ukuphambene. Ndahamba ndalungisa iingxaki zam. Ndathi ndibuya, xa ndibuya emsebenzini intambo iqhawuliwe. Intambo le iphuma apha endlini iyongena ehokini yam iqhawuliwe gqu, andisenambane. Xa ndibuza kuthiwe utyala i-500 uzenzele. Ndithi intambo kutheni beningathi ndiyikhiphe niyiqhawula? Kuselwa ke phaa. AmaQhaya ke umbhatala irenti ekuseni, bayityala apha phambi kwakho loo 900 iphele kuphinde kubuye umntu leyithi azofuna iswekile. So ke ngoku qhawule kwaloo nto intambo. Hayi ndayithatha nje ezi piece, ndathatha ipisi engaphakathi ndithatha nepisi engaphandle ndayifaka kuba andinambane ke ngoku. Ndimane ndiyotshaja ifowuni kooNext kwinto ndiyasokola. Uyeva? Kwahlaleka, kwahlaleka. Ndazothi kuye hayi ke ndihamba ke mna kuphela inyanga ndifumene indawo yokuhlala. Ithe xa ndisitsho njalo inyanga mos kusekutsha, akakabethi ne-date nje berenti ndiyibhatale 25, wabona into yobana ngaba lo mntu uyahamba noba wathi ndimqhela kakubi. Wavele wathini? Wavele wakha emnyango. Isikhiya wayeqhele undifihlela sona endaweni ethile wayeka usifihla. Andisakwazi ngoku ufumana ithoyilethi, ithoyilethi isendlini andikwazi ufumana ithoyilethi. Akho ndawo yamanzi ephandle, amanzi funeka ndiwakhe endlini, andikwazi ukha amanzi. Yabona ngoku andinamanzi, andinathoyilethi, andifumani mbane. Kwaphela inyanga, kwafika i-25 indawo yokuhlala ndingekayifumani. Jonga nditya kwasisi, yonke into ndiyenza kwasisi, andipheki, namanzi ndiza nawo kwasisi eshushu. Xa ndifuna uayina sendingathi ndingumntu ohlala kwasisi. Xa kufika i-25 andabhatala renti. Kwabe kuMgqibelo ndabhatala renti ndaphangela. Ekuphangeleni kwam
ndikheyisha nditshayisa u-7 or 6. Xa ndibuye ngo-6 ndifike mani umnyango ukhamise phakathi. Xa buwubethwe apha phakathi wakhamisa, umnyango ukhamisile. Xa ndisithi ndiyamlanda endlini yombutho umnyango ukhamisile, what? Ulele yena unxile, uyathuka uthetha iAfrikaans. Ndaba ngamvusa akavuki. Ndahamba ndayendlela ndafike ndafota umnyango ndangena ngaphakathi. Ndinekheyisi yebranti phaa endlini ngaphakathi. Luckily abayithintanga, bavele baphula nje umnyango abangena. Ndavele ndathatha ezimbini ndazifaka e-washing basket ndazifihla ebhotile. Sogqiba ndafowunela amapolisa. Athi amapolisa xa efika ndathi nanku umnyango wam ugqekeziwe and bathi ngulo mama lapho wophulile. Umakhelwane wasebentwera uba umama lapha ke nonyana lapha. Amapolisa athi ngobani i-witness? Njengoba oomakhelwane babonile athi amapolisa uba ufuna sivule ikheyisi eqinisekile mabathestifaye. Oomakhelwane bathi angeke bathestifaye ntontoni. Okay, same day waphuma laa mama lowa. Kutheni kule nyazi iveni zamapolisa kwam? Wathukisa wathi uliqhaya mos. Wathi nina ndifuna ndizophathwa yikafuru kwam. La mapolisa ngamaqhaia nanga. Abhoka amthetha amfaka evenini bamka naye. Babuya naye kungabandi. Ekuseni kunetha. NgoJulayi mos, June, July, kuyanetha kaphi. Wabuya enethwa ehamba ngeenyawo egodole. Ukhe umzi wakhe. Uthumele ke ngoku umnikazi wale ndlu endihlala kuyo, umnikazi wale hoki uba makeye kum eSpar uyondixelela into yoba that time I was working at Spar. So uthumele lo mntu uba makahambe ayondixelela uba mandizobhatala irenti. Xa efika laa mntu, utheni ungabhatali irenti phana? Ndithi andizubhatala renti phana. Indlu, andifumani manzi, andifumani mbane, akukho nto ndiyifumanayo, so into endizayibhatalela irenti. Akukho nto ndizayibhatala phaa. Uba wena ufuna uyibhatala irenti yibhatala. Andizubhatalela wena. Ndithi ke thula, vala umlomo, aba ndidilisha nam ngendlela yam. Yho, into eyenzeka kwaphela inyanga yesibini kwazi-25 andibhatala irenti. Akapeniki. Uba ke wasela uthukisa phaa ngaphandle, xa ndiqalile avala umlomo, awungena endlini. Ndithi uzuphinda undithunge uba ndiyikafuni njengoba uyi-not wonde nje uzobhidana nam kakubi. Zahiya. Ndofumana ke ngoku indawo yokuhlala ndathatha iinto zam. Ndithe xa ndipakisha ndathatha iinto zam, yangathi undivile uba ndifumene indawo yokuhlala. Ndingekatsho wavele weza wathi undibiza Patrick ke, igama lam linzima mos lesiXhosa, so wayendibiza Patrick okanye andibize Prince. Prince, bendirongo mntanam, kwazi zonke iinto bendizazi, uthetha le nto esele yabona uqonda. Ndithi buya uze uyithethe kakuhle uSoapy. Yena nonyana wakhe bafika apha endlini kum. Mama berongo, bengamelekanga sitrite olu hlobo. Hlala, uzawuthi ke xa kuphela inyanga urente, izawuse ukutsalela umbane. Umbane wakho uzawuthini umbane? Amanzi isikhiya. Seke ndinika ispeya ngoku, thatha ispeya sesikhiya. Xa utshayisa singekho ufuna ukha amanzi. Ndithi ndirayithi andisafuni ukwa amanzi, andisafuni ukwa ntweni, ndiyahamba. Yho, wakhala kakhulu. Uyahamba, uhambela ntoni? Ndithi ndizawuthini ndingahambi kaloku nindihlukumeza. Athi bebiza amapolisa ngenye imini ebizela into yobana ngaba manihambe. Athi amapolisa, yintoni ungabhatali renti? Kuthiwa awubhatalanga irenti for iinyanga ezimbini. Ndathi andiyibhatalanga nangoku because andinamanzi, andinambane, akukho nto endinayo esuka kuye. So yintoni endizayibhatalela mna? Akukho nto ndizayibhatalela mna. Le mali efuneka le mali endizayimosha phaa kuye yile ndifuna ngayo indawo yokuhlala. Atsho athi amapolisa kuye, okay ke mama, mnike i-3 months. Njengoba sehlele i-2 months ungekabhatali, mnike i-3 months ke ngoku esizayisayina phantsi official ethi makahambe lo mntu before i-3 months iphela angabhatali irenti. Wabhokotheka kwaloo mapolisa. Ndaphantse mna uba yihobho. Ndofumana indlu ngaloo lakhi. Ndaphantse uba yihobho.